Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya sahabat Hafiz Channel. Ini mancing malam sahabat, biasa kemana suara kodok. Semoga sahabat selalu sehat, panjang umur, lancar rezekinya. Saya udah ada di spot nih, Pasir Danau. Mudah-mudahan dapat hasil sahabat ya. Ini agak siapin persiapan dulu bentuknya. Kalau sahabat mancing malam, spotet taruhnya di sini sahabat. Jangan dibenangin nih di sebelahnya, di atasnya. Oke, paham? Kita lanjut.
Ajan Isya sahabat. Ajan Isya ini. Suara kodok kencang. Semangat. Mantap sobat. Jos. Alhamdulillah aku dapat penglaris kawan. Jos. Mancing malam jos, dapat babon sahabat tuh, babon. Malam jos.
Alhamdulillahirrahmanirrahim ya Allah. Alhamdulillah. Ketika itu, jos. Alhamdulillah ya Allah. Gacor nih. Semangat.
jos. Alhamdulillah ya Allah, ada yang mendapat lagi. Ada yang cepat. Mocel. Apa sih kayaknya? Gede lagi. Lepas sekalian sempat, aduh, jaringnya nomor 3 kayaknya gede, bocot. Ya nggak apa-apa dah, belum mau dibawa pulang ikannya. Oke sahabat, sampai di situ sahabat ya. Di belakang ada suara cuit. Merinding. Oke sahabat, sampai dulu sahabat ya. Semoga sahabat selalu sehat, panjang umur, lancar rezekinya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.